Mwakiranete, ring'ana riria ndichieti rikore ki? Rigayanwe. So, the problem ambayo inapati at least tomanyane naki ekere Nyasaye atobegete tokaba egento ekemo, tatobegete tokirerane, atobegete ekero omochando obeire twanyogayana, twabeka amang'ana aba boronge, ekiagera okwo nakwo okogania kwa Nyasaye, naende ase enyomba okoigwana kore ororo, ase enyomba ring'ana rigokwanerwa naende riagayanwa amang'ana aria aera, Unapata ya kwamba hiyo ndio mahali unapata ya kwamba baraka zinapatikana, hapo ndio uzima wa, wa Bwana unapatikana, mambo mazuri yanapatikana wakati mnaelewana, wakati mmekubalia Roho Mtakatifu ikaweze kutembea katika zile ndoa zenu, katika familia zenu, kwa maana ile roho ndio Mungu anahitaji ikaweze kudumu katika ndoa ile, ili Bwana akaweze kuendelea kuinua kwa viwango zingine. So siku ya leo tungependa kuangalia kila kitu ambacho kinaweza sababisha kinaweza sababisha watu wa wananyamanziana. Niko na point karibu mbili ama tatu ambazo nataka kuzisoma at least omonto amanye na eh, ngigekogera ekiagera abanto mbare okonyora omonto agokirera na oyonde na naende igo nogwancha ekero omonto agokirera oyonde. So tunataka kuangalia hiyo mambo ya kwamba ni vizuri kunyamanzia mwenzako na wakati mmenyamanziana mutapata nini nki mokonyora another thing unapata ya kwamba kuna wengine wanaleta msoso wanataka mgombane mwatagete mwomane rioka yani the more muna mokonya koiraneni the more mokonya ku create eh, ila hasira inaendelea kupanda unapata ya kwamba familia zina collapse unapata ya kwamba kila ambacho mlikuwa mmepanga akiendelei kwa maana ile hasira imepanda na kuna nini kitaenda kufanyika baadaye so ningependa kusoma point karibu mbili ama tatu ambazo zinahusiana na mambo ya kunyamanziana ambayo yanasababisha kupandisha hasira kwa familia kuna familia nyingi ambazo zinapitia changamoto ya kupata hasira wakati wanagombana wakati wanagombana wanapata ile kitu kinaitwa hasira ase igo abana ba nyasaye nataka nipitie hizo point ase ase enchera ya bene ekiagera ntagete kira oyomo amanye naki ekemaene eye ogokirana nkorora ase efamiri okwomana nkorororo lakini eriogo rio riokwomana koria inki kebwenerete gokorwa erinde eriomana riri riike ekikomo ama isilete madhara katika ndoa isilete madhara katika ile uhusiano wenu ambao inaendelea katika familia so kwa hivyo leo ningependa kusoma mambo kadhaa ambayo inasababisha ndoa yetu isiendelee kunawiri in the mighty name of jesus point number one kulipisa kisasi kuna watu ambao wanapenda kulipisa kisasi mwenzie fulani wa ndoa unyamaza ili alipishe kisasi kwa mfano tuseme mume anafanya mipango ya mwisho chuma chuma bila kuwasilisha mke wake kumshirikisha mke wake mke wake anapogundua ya kwamba kuna jambo limeendelea na mume wake hakumshirikisha anafika mahali anakuwa na ile eh, ile kunyamaza ama anakasirika kwa maana mume wake anafanya kitu bila kumwambia eh? so anaona ni vizuri anyamanze at least hiyo ndio jibu ambayo anapata ya kwamba ni heri ninyamanze ili tusichipishane na yeye hiyo inaonyesha ya kwamba sasa huyu mwanamke bila kuulizia aambie mume wake ya kwamba umefanya makosa ananyamanza ili kulipiza kisasi kila ambacho mume wake alifanya bila kumwambia ama unaweza pata mwingine anaweza anaweza ulishia mume wake mume wake anamkombanisha baadaye unapata ya kwamba jibu haipatikani ambayo ni nzuri na unapata ya kwamba mambo hayaendi vizuri na kuna tabia ingine una, una, unatenda kitu kwa hila yani kwa kupenda eh? wengine hutumia tabia ya kunyamaza kama njia ya kupata kile wanachotaka yaani unapata mtu ananyamaza ili mwenzake amuulize kwani ni nini tatizo ni gani so ana anajifa, anapata profit from eh, ile kitu ambacho amefanya ama kile ambacho anatenda ile ya kunyamaza ili akaweze kunufaika kwa mambo fulani so unapata ya kwamba kuna watu wananyamaza ili wakaweze kupata kile ambacho wanataka nini wanataka kupata so wanapata njia kupitia ile kunyamaza lakini jibu ni kwamba kunyamaza kwako haijaleta jibu kwa maana unaendelea kuleta mzozo iko mara kwa mara wewe ukinyamaza mtu ana, anakufaidi kitu fulani baadaye uh, unajiendelesha na mambo mengine na unaona ya kwamba hiyo kitu haijafanyika kwa njia ambayo inahitajika kitu kingine ukuwe na utambuzi biblia inasema kwamba upendo Hauchokesi. Hiyo ni katika First Wakorinto, Wakorinto 13, First Corinthian 13 4 5. First Corinthian ukiipata tu unaweza isoma. Hauchokezi. Kwa hiyo uwe mtulivu mwenye mtulivu mwenza wako anaposema maneno kama haya, ikiwa amekasirika, wewe unisikilize kamwe. Hao wewe haujelewi auje, oh, oh, So kuna vitu ambazo zinaongelea katika hiyo maandiko. Wanyore Abakorinto entang'ani 13:4. Egoteba iga ekebungo gia kane, Obwanchani nigo bokoremereria, naende nigo bokoba nobwororo. Obwanchani tibori koba ne ribero, tibori koenena, tibori tibori gwetogia. Yes. So ukipata ya kwamba mambo kama hayo yanakuwa katika ndoa na unanyamaza ili ikuwe kisingizio kwa mtu erindebe yani unataka upate kitu fulani kwa ajili ya kunyamaza. So hiyo maandiko inatuelekesha ya kwamba upendo inaleta mambo ambayo haufai kujisifu na upendo haipendi ile kitu cha kujipendekeza. So kuna mambo mengine unapata ya kwamba mtu anajipendekeza ili mambo mengine yaende vizuri. Kitu kingine omoralio mbuna okonyora omonto ekere bare na omwanchi oye, sometimes abande bakorora na ni timu ya tuseme hii inaitwa hii inapinga serikali tunaita aje? Ensemo ya Yo kuamelilia serikali so, Abangi be serikali. Abangi be serikali na abanyene serikali. So unapata ya kwamba mtu akiwa katika ndoa anaangalia ya kwamba huyu mwenzake ni mpingamizi ama mpinzani wake. So anaona ya kwamba ile mambo ambayo anafanya ni kama mpingamizi wake. Ajui ya kwamba Mungu amewaleta pamoja ili mambo fulani yakaweze kukaa sawa. So ekero omonto arase amang'ana ya relationship nobwenerete komanya naki omonene ekero agwete omogaka oywo amang'ana naba bobe tebwenereti tokoimincherana ntobwenerete togocha amo erinde twabeka amang'ana akora ki aba boronge ekiagera omonene nabo aganeti na kera egento togokora tokebeke kebe boronge. Egento kende omorari ombuna sometimes unapata ya kwamba familia inapitia mambo magumu, inapitia ile kugombana, kulumbana. So wengine kunyamaza hii kuna mahali inasaidia pia. Unapata ya kwamba ile hatua ambayo mume wako ama mke wako anapiga makelele, so baadhi ya wengine huwa wanapenda kunyamaza kwa maana hawapendi kugombana ili choto ikaweze kuonekana kwa familia. Kwa maana Methali 26 mstari wa 20 nyasoma angeyua murali. Kitabu kia? Methali mereng'anio 26:20. 26:20. Egoteba iga, emerongo ebere. Ase chinko chitari, omorero nigo okorima. Nabo igo nase omogenki atari, eriomana nigo rigosira. Eriomana rigosira. Inki nakwa nkire ng'ana eriachera omoraria. Erigocha ase eng'encho, etwachire konyora naki ogokira asande nokobe, nagokira asande nokuya. Inki ngokwanera iga, amariko aya atari na, ase chingo chitari omorero ogokora ki? Okorima. Nase omogengi atari, na bono bitina mbigotoka asari. Why? Wakati mambo mnapitia maybe kugombana ama kukasirikiana, nimesema ya kwamba kukasirika sometimes ama kunyamaza huwa inaleta jibu ama inakosa kuleta jibu. Kwa maana kuna mambo mengine unafaa kukasirikia ama kunyamazia, na kuna mambo mengine unafaa kuyaweka wazi ili yakaweze kutatuliwa na yakaweze kuisha. Kwa maana ukiangalia ya maandiko, watu wengine kama familia nyingi unapata ya kwamba mme na mke wanajibishana na mme wake, lakini hii maandiko inafaa ikutie moyo, ikuambie ya kwamba wakati unapigiana makelele ni kama kuwasha kuni, lakini wakati umetulia na kunyamaza, hiyo inamaanisha ya kwamba haujawasha kuni zako, haujawasha maneno. Turakuwa na mang'ana ayara kogera omonto ori agendere ko make a pressure yokonya gokora ki, yokonya gokuomani. Through this word itakusaidia ili ukaweze kuelewa ya kwamba wakati unapoendelea kuongea ni kama yule mtu ambaye anaendelea kuongeza kuni, makelele yanaendelea kupanda, na unapata ya kwamba wala ambao wako na vitina, ambao wako na obogengi, no bagweta kati bacha koleta vitina, ogweta na kugendera kugaria as a family. So sometimes unapata ya kwamba abantu mbaro banje gukira ekere oyo oyo mo bakuomana, Okira orora na ribaga nkonya gokwana, wacha ninyamanze, kwa maana kunyamanza pia itakuwa ni jibu ambayo itasababisha familia yangu ikaweze kuboreka. Wakati nimenyamanza, wakati mambo yametulia, ndio tutakaa chini tuelezane, tuambiane ya kwamba kila ambacho kilikuwa kinasababisha tunagombana ilikuwa ni nini. Korwa abwo maye gotatua one case to another. Baadaye unapata ya kwamba kuna mambo ambayo yanaenda kutendeka ambayo ni mazuri katika familia yenu, katika ndoa yenu. Kobua ekero mokwomana mwensi, oyo akwomana gochia naye agokwomana gochia. Bono nabo enga naye mokonya koegereria chingo, emokonya gokwana amang'ana so that at the end of the day unapata ya kwamba hiyo ndoa inaanza kusambaratika, hiyo ndoa inakosa kuwa amani, hiyo ndoa mnaanza kuangalia mwenzako kama mtu mpinzani, okonyora egento mokobanga keria mwabangete nkeri koba super successful, ekiagera bono amuko kitu kimoja, mobwati obomo, ekiagera mmekubali choto ya makombano imeingia, choto ya makelele imeingia, choto ya kunyamanziana, ekiagera oko ogokirera na nkorwa kore nabatebia okonyora omonto agogokirera bosa igo, okira pi ocha gotaboka gose rituko ki, gose ndiria akoboria gose nkende, riria kiamokong'eire, naria agocha gokoboria, na tena ekero akoboria naende okorera naende gogokirera. So unapata ya kwamba haileti jibu nzuri. Ni heri unyamaze kwa wakati ule ambao kuna pressure. Wakati pressure inaisha, mnafaa kurudiana, mseme kwamba ni nini kilikuwa kinasababisha tunagombana. Munaelezana, munaekana vizuri, at the end of the day momaye konyora naki kumbe ring'ana riri tware gokwana ingebomoa familia yetu, ingebomoa maisha yetu, ingebomoa njia zetu. So inche egento ntagete gosaba abategereri baito emaragoba ya bono, tiga bamanyane naki ekere bakoganyana ring'ana amang'ana atarasareka, ekere bakoganyana ring'ana ekere ebinto bitarasareka, hiyo ni njia bora ambayo Mungu anafurahia nayo, kwa maana Mungu ametuweka ili tukaweze kutatua mambo kama hayo, ili kila kitu kisiharibike. Kwa maana Mungu anatuhitaji tukae kitu kimoja, tukae na upendo, tutembee katika upendo. Hiyo ndio ile Mungu anataka tukaweze kutembea nayo, ekiagera okuna kuokogani kwa Nyasaye. Yes, alafu nataka unisomee maandiko Methali 17:14. Methali 17:14. Egoteba iga, Ekiungo ikomi na kane omwanchi omotigete mese gwaikire oro. 17:14. Ogochaka eriomana nigo konga buna amache aigoreirwe. Yes. Ochiise manya goteba iga, Ase ayio tiga amang'ana eriomana atarabucha. Yes. Ogochaka eriomana nabenge na amache akorire ki? Aigoreirwe omoreri ombuna. Ukipata ya kwamba kuna malumbano ambayo yamekuja kwa familia, kuna mtu amesababisha malumbano, sijui ni mzee, sijui ni mama, jua ya kwamba maji yakifunguliwa, unajua maji kama yamefungiwa mahali, hiyo maji that means ni mengi, ikiingia yale maji yanaweza sababisha maafa makubwa. Kuna uharibifu mkubwa utaweza onekana katika yale maeneo, yanaweza onekana katika hiyo familia, yanaweza onekana kwa kila ambacho mnaongea. Ase igo ring'ana eri nabo rigochana naki amache aya asiekire na amang'ana amabe eh? Kuna mambo mabaya, kuna vitu vibaya, kuna vitu zidharibika eh? Watoto ambao walikuwa wanasoma na amani, unapata ya kwamba amani imekosa kwa hiyo nyumba. Ile mipango ambayo mlikuwa nayo wakati mmegombana, ile maji yamefunguliwa, inafuruga mpaka ile mipango ambayo mlikuwa nayo. So amang'ana ande nari naki ekere kwanyore ili tatizo limeingia kwa familia juu ya kulombana, juu ya kukombana eh? Unafaa kunyamaza na kuondoka, kwa maana tumeambiwa ya kwamba lazima uondoke ili yale maji yasipate nafasi kufunguliwa, na yakifunguliwa kuna vitu vikubwa zinaenda kutendeka, kuna vitu vikubwa zinaenda kuharibika. Kwa hivyo tunafaa kupenda kusuia maafa kabla hayajaingia, kwa maana kuna watu wengine omorari mbuna banje tena ekere baetaine nari baigwete buya, yaani omonto aigwete buya ekere bono ekere omonto geta ekere mokaye gose omogaka oye batari amo, yaani aroche na mbuya are naende aroche na agoseire ribaga akonya goaka esabu naki baito ee twagosanire naki togokora ring'ana rigane ring'ana eri togayane toirane egento egento toirane amo turudiane pamoja tuone vile tutafanya eh? Yani, lakini mtu kuna mtu yeye anafurahia tu akiona ya kwamba umewaka hawaelewani, anafurahia tu akiona ya kwamba hawaongeleshani, yani aroche buya agogete na bono omogaka oyo nangosera eh? Angosera bobe sana omong'ina oyo nangosera tiga agende. Tiga agende sobo, tiga akore kiang'o. So ana enjoy ile kugombana ambao wamelumbana. Unapata ya kwamba ile maji imepata nafasi kubwa ime ya yachankanyire ebinto yabekire amang'ana abwo gati iga abwo, bono okonyora na morembe toiyo, bwanchani mboiyo, okonyora gento nge mogochi gokora kende gionsi kwanyora oyo agopinga, oyo agoi atagete gokora eke, oyo opinga mh. Unajua sometimes najaribu kuangalia ndoa zetu naona ni kama tu kila ambacho tunakiona kwa serikali hicho ndio kinaendelea mpaka kwa familia zetu. Ukipata mmoja amekuwa mpingamizi, chua ya kwamba hata ukifanya vizuri anakipinga, na hakuna siku ambayo atasema ya kwamba leo umefanya vizuri. Hakuna siku ambayo anasema ya kwamba egento eke rero ekemanyane Nyasaye ogokonyire omong'ina, ekemanyane rero Nyasaye ogokonyire omogaka. Omong'ina akogenda echiro, in fact ribaga omong omogaka akomo appreciate otiga omotebia ng'a omong'ina umejaribu. Eeh, abang'ina nabo ogoikaransa anga na gokunga, lakini omong'ina one you are one in a million, unatoka unaenda soko, unang'ang'ana, unanyeshewa, unarudi nyumbani ukiwa umenyeshewa, wengine unapata ya kwamba wanatoka ekonda, ba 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 bacha bang'ang'anete, bagoika ange nabwo korosia endagera, nabwo gokora kiang'o, nabwo kong'ang'ana koroseria omogaka, nabwo gokama, nabwo gokora kia, yaani wao ndio wamebeba jukumu nyingi. Instead ya kumu appreciate wakati tu yule mtu amefika kwa boma, kugombana ndio hiyo, ku, kuleta matatizo ndio hiyo. Unagombana, unasema umetoka wapi, saa hii ni saa ngapi? So watu wetu wanapenda kuappreciatiwa, banchete kuappreciate so that nario okonyora ogokirana koria ngokobo. Ekero okonyora omogaka omogaka gwaikire mapema, umepata ya kwamba eng'ombe ekare gose ng'ai ekare, kende onyesibore nyerete bweri. Nyore nogokama inchuo kanya gokama omong'ina nere achere. Nyore nokorosia endagera kanya korosia endagera erinde omong'ina akorere ki? Achere. Bono naki ora ora orache oikaranse oturie, alafu from there unung'unike useme ya kwamba umekuja giza chinsa chinde kwamokirera eh, haujui yale ambayo amepitia the whole day, haujui yale mahangaiko amepitia the whole day although eh, wazee ndio wanafaa kufika kwa nyumba wakiwa late eh, but unapata ya kwamba mara maybe mke amechelewa anaanza kugombana haujui ya kwamba kila ambacho amepitia bila kumuulizia mke wangu ni nini umepitia ni hali gani umepitia korwa abwo mokwanerane amang'ana agende boronge so sometimes tiga tosuiye riomana ekiagera twachire konyora riomana nabo ringe na amache asiekeire ekero twaigoreire amache aria achire aya aya kwangi na break yanakuja yakikuja tu yanaharibu yakiharibu so tunalinda hiyo huduma ili baba yetu aliye mbinguni akaweze kusimamisha ndoa zetu katika ulingo ulio imara na zikaweze kusimama katika njia ambayo itampendeza Mungu. Okong'ang'ana koria tokong'ang'ana konyare koba successful ekero tore egento ekemo. Okong'ang'ana koria tokong'ang'ana konyare ko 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 kofaulu na kila ambacho unafanya kwa maana tuko kitu kimoja. Mkikaa kitu kimoja na mume wako, jua ya kwamba hiyo nyumba haina upinzani. Nyinyi wote mko kitu kimoja, mnafanya wakati hata kitaharibika hakuna mwenye atalaumu mwingine. Wakati kitafaulu hakuna mwenye atalaumu mwingine. Ni ile tu mnaweza pongezana mseme ya kwamba egento eke Nyasaye obwanchire twasukire. Gose nyore biabasambire mogoteba naki egento eke na nabo giatosama naende nabo togochaka. Na Mungu hivyo ndiye anataka familia zikue. Na wakati mambo yameharibika, nyinyi wote mnaenda kwa makoti chini, mnamlilia Mungu. Hakuna mwenye ataenda kando aseme ya kwamba nje narenge iga, mi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa nakukataza na wewe una unabisha, wewe unalazimisha. So ona kile ambacho kimekupata. So mnaanza kulaumiana. Kwamanya gocha konyora naki omoika oria bw'ogokiranana, omoika oria bwogo bwogotakwana osirire ase efamilia eyio. Unapata mtu anatoka anatoka kwake anaenda anachukua chama bila mke wake kujua, bila mume wake kujua, anachukua chama, anachukua pesa nyingi, anaenda anazitumia vile anatumia. Baadaye unapata ya kwamba vitu kwa familia zimeanza kuchukuliwa, kwa maana hamu kuongea, hamu kuambiana ili mkaweze kutatua ile tatizo ambayo iko kwa kwa familia. Igo nere buya omorari ombuna ekero abanto bagokwanerana nyore ogotakwanerana gwachire ogotaigwana nkoiyo nebwenerete chingaki chitoke netaba chingaki echio wakati kila jambo kimepita mokae chini ekiagera mogokira at the end of the day moche mokwanani bosa igo manya na oborwaire mboro mwatigete somewhere motakwanerete goika mokwanere ring'ana riria momanye korikora once and for all alafu ndio muendelee kuproceed na mambo mengine. Hiyo sasa ndio ndoa ambayo Mungu atakuwa ameibariki. Hiyo ndio familia, hiyo ndio community ambayo Mungu anahitaji. Ekiagera okonyora omonto mwaetanete, moraigwana. Lakini suddenly omonto ochakire gogokwania eh, omorari oyo buna okonyora omonto nare omwaetanete ekenyoro, ekere mwaetanete, mokaramana, mokarokana amarieta, mokaramana kabisa, at the end of the day, mtu anasema ya kwamba anakuja anakuambia anaanza kukusalimia, anaanza kukusalimia, inki giakorekanete iga abwo agogokwania, nini kimehappen hapo? Lazima tukae chini aseme ya kwamba kitu ambacho nilifikiria, nilifikiria hivi, nikasema wacha tusameane, hii mambo ishe na hatuta hatutafanya tena. Maybe ni ibilisi alikuwa ametuingilia kati, ndio maana tulikuwa tunaongea yale mambo, ndio maana tulikuwa tunatushiana, that is why nikakuwa hivyo. Erinde moiranane kira omonto atabwatie question mark ime yaye, ekiagera omonto ngochaka are korengerania ki, naki omonto oyo ankwani, nki kiagera onkwani, nki kiagera twaigwana nere, konya gakondama, konya gakondoka gose na omorogi, konya gakondoka omoibi, konya gakondoka omonyabitina, omotuo omonto ogotuomani, nki kiagera bono a- a- ang'i ataka toigwane eh, bila bila kukaa chini kuzungumza ya kwamba hii kitu ilikuwa hivi na ilikuwa hivi, na ndio maana nimeamua kuachana na hiyo jambo, tuendelee na mambo mengine, kwa maana hii mambo yenye nilikuwa nasema haiwezi tusaidia korwa abwo mwamanya kuproceed na mambo mengine kwenda mbele. Igo nari mwagayanire ring'ana riri onde bwensi nari atari gotwara ribori rinde rionsi, nari atari gotwara a question mark ime yaye, naki hii kitu mbona kilikuwa hivi, mbona kilikuwa kimetendeka hivi, mbona kilikuwa hivi. So at the end of the day egotokana obwamate ase ekenyoro, obwamate ase efamiri yao, obwamate ase abana bamino, obwamate ase chindugu chiao, obwamate ase nyokobiara, o omorembe ore ororo. Lakini tari amang'ana na bono monto akogechete igoro akorogete amarieta alikutusi, asubuhi ikikaa anakuja anakuambia ah, ile ilikuwa mambo tu kawaida, ile ilikuwa mambo tu kawaida, mi hata timanyeti ninki kiapeneti. So mambo kama hiyo tunafaa kuyasuia ili Bwana wetu Mungu akaweze kutusaidia kwa mambo mengine. Okay, thank you. Nkorera tore bare bare, tiga tonyore amang'ana amaya ase enchera obenge, nkorera tore nere osanga ase omomonche omotigereri, onye kobwate riborio, boigo riborio nabo okoribeka stand by onyare konyara koba gokoboria. Tiga tomanye buna atigire. Eye Vuna FM 102.0 eredio top. Vuna Vuna FM. Vuna Vuna FM. Twensi, twensi, twensi. Chigogo chonsi. Atotegerera twensi Vuna FM. Atoseseni wamo twensi. Tokuneke minero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Chinsa ikomi nemo chia bono marogoba amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e Radio Vuna 102.0 FM erieta riane Ana Barongo. Ababunge korwa ase orogongo rwa Gusii nigo besokirie na kwemurunganeria okonyora ogoke gwe bonus y'omwaka oyo iga gochia ase abaremi b'ekemeria ekio ase batebire buna oboteneneri obobe bw'ekiombe gi'echae ase ense ya Kenya KTDA nigo kwabeire egetango gose na kokoireire okourwa na kounererigwa gwe bonus na mono okoruegwa gwe bonus enke naboigo oboteneneri korwa igoro mpaka gocha inse ase chitundubari. Nigo bayakwana aywo nabarikia b'amang'ana isiko y'amagacho ebunge rero chingaki omobungo borabu Patrick Osero mo Women Rep Doris Donya Tuto Aburi bari gati y'abarai bakwanire bonus eyio na koyegikeria bororo. Abanyanyimbo nigo bachakire gotuka egekore ase omwalimu omokonyi bw'omwalimu omonene bw'esukuru ya Kura Secondary eyio egotoka ase ward ya Bosamaro ebunge ya West Mogrange ekaunti ya Nyamira Jared Ombeta atoke mambia rero ase enyomba yaye y'oboraro gakwete ase chinchera chi'obotutukano. Koreng'ana na kirori na abaibori b'esukuru eyio nigo bakwerera buna ekikerero ogokwa kwaye tikeramanyekana goika bono chingaki baganirie komanya ekikerero omwalimu oyio gokwa na nigo bakwana ayio bare nekeririanda ekenene. Mobunge bw'Omachoge Chache, Obadia Barongo, nigo emurunganeirie okorusigwa gw'epaara eyio yarenge gochia korosigwa ase ebunge yaye, na nigo atebire buna yarorekanire nigo akorwanigwa gesiasa, korende nigo eruete mono ase omokia omonene komosiira na komobwatesia oyokabeire omwaziri bw'oborendi bwa ime Daktari Fred Okeng'o Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bogocha. Ekaunti ya Kitui nigo egendererete kweyarigania bosio bw'okorichengera rituko rinene ria Mashujaa chitariki emerongo ebere chi'omotienyi o ikomi omwaka oyo. Ekaunti eyio nigo egendererete kwarigania egetii kia Ithookwe Stadium ase omoigo oyio orache gokoreka. Omogavana bw'ekaunti ya Kitui Julius Malombe Obaganirie Abakenya bonsi gwesokia ase obonge rituko erio na korichengera ase enchera endonge kegima ase ekaunti eyio ya Kitui. Morike botambe ase wizara y'oborendi bwa ime Daktari Raymond Omolo nagetarere egetii ekio erio gokerata na nigo atebire buna emeroberi yonsi ng'ang'e ere goikerana. Nase enchera y'obweng'e 12 nase enchera y'obweng'e ense eyemo igoro ase enchera y'oboikeranu eye Radio Vuna 102.0 FM erieta riane Anna Barongo. Oyio noro omoerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. FM. Abararia abaya nobosemi obuya namang'ana amaya. 102.0 FM Toguna ekeminero. Komanoka 11 ekebungo kia iga 52. Aye Omonene Nyasae Omobui, oyoreo na oyokwarengeo, twagoakeire ng'a mbuya mono, ekiagera kwabogoirie okobua kwao okonene na gwachakire kogamba. Okomaanoka 11 ekebungo kia iga 52. Aye Omonene Nyasae Omobui, oyoreo na oyokwarengeo, twagoakeire ng'a mbuya mono, ekiagera kwabogoirie okobua kwao okonene na gwachakire kogamba. Lakini mechando ki bono nkonya goetera nyomba iga, yaani ebirogo bikombuna omogongo. Konya koumana nyomba naende naye omochando, kare inga ngogote ntobwati birogo. Bono ekero ogontebia ninche omochando, gose abasubati nabo bakorosia enyomba, ebirogo bono nagorete bono nki eke lakini bono eke? Engaki ki baka bono iga tata ogoikaransera ebirogo binga buna ebi iga tomaeti ng'a ebirogo biachire bi'ekerero? Ee bono, eduka ya Yako Fashions Keroka nigo bono yakorenteire ebirogo bia plastic chairs kwa bei nafuu, yaani biria bia big boss. Boigo nkoonia tore chiduve, amarangeti, chibedsheets, emeito yonsi ya kera engencho buna eria orthopedic, chicushion, ebikoroto, chishati, emechibi, chikobia, chibagi chionsi gati yabo chi'esukuru, laptop bags, trolley bags, fibre bags, takis, chongpin, naboigo pioneer bags echionsi oranyore ase rigori ria mouko erio oruseirie discount. Ase ensemo ye chianga nkoonia tore trousers chia soft na hard khakis, suits, chishati, chi-t-shirt, dresses, Ebikoroto bi'abasubati na abasacha bi'ekerero, ebio oranyore ase rigori ria mouko. Ime ya Yako Fashions boigo, ntobwate abakoreri abwo bakoenekia kwenyoreire bionsi oganetie ase obwororo. Tarera Yako Fashions ase stage ya Keroka, enchera egosoka gochia bosongo. Orosagia ronde nigo rogotoka abwo Keroka egetaseni ki'abanyanyimbo moino. Aka esimi ase enamba 0725372326 gose 07289034 422. Yako Fashions Keroka, obokoreri obuya ase bonsi. Nkorigia ore obogwenia na nobwate ekadi ya SHA? Tochandeka. Ikaram Hospital oegwe obogwenia gotumeka ekadi ya SHA mochando otaiyo. SHA nigo egotenenera obokoreri bwa inpatient, maternity, pharmacy, physiotherapy, dialysis, rehabilitation, ultrasound, CT scan, na X-ray. Elaboratory y'ekerero nereo, ngokora bare okomanwa, mbare ne ambulance egokora emeremo chinsa 24. Nyora obokoreri oboronge na oboikeranu inse y'omoroberi bw'obogwenia o SHA. Tara iga Ram ang'e nekegambero gia Kisii. Aka esimi ase enamba 0705 239 289. Banyore omotandao buna Ram Hospital Kisii na ase email ya hospitalramkisii@gmail.com. Onye tore erikia na SHA engaki nero eye. Erikie bwango onyore obokoreri bw'obogwenia ime ya Ram. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Inee! Notagete chipambu chi'amache, chipambu chigoaka amache korwa ase ebisima amo ne chiborehole, chimashini chi'ogosiarera ebimeri amache, generators, solar heater panels, amariogo y'ogochena amache, korosia buya chiswimming pool? Tokumia! Davis and Shirtliff nario richibu riao. Nkoone bare chipambu chi'amache ase rigori ria mouko, naende gokogusueria enchera okobucha amache. Aiga Davis and Shirtliff boigo mbabwate solar panels, echio chibwate long lasting batteries, gokoenekeria oborabu ase enka yao mochando onde otaiyo. Ekampani eyio yachire nkuma aase emiaka goetania 52 bono, nigo yakogusuereirie na gokwororoberia enchera okobucha amache korwa ase ebisima gose chiborehole, Goetera gokoretera chipambu chi'okobucha amache chi'ekerero, echi chikoonigwa ase rigori ri'amouko. Ime ya Davis and Shirtliff boigo mbabwate abamanyi b'ekerengo kia igoro, abwo bakorwa amorokererio amaya na kogamba rigori rigoikereka. Tarera Davis and Shirtliff ase chiabisi chiabo chigotoka ase amagacho a Stage Plaza, mbarabare na Main Stage, ang'e nebare ekobwatania makutano Nyambera. Nabo okobanyora goetera 07 08 623 645. Gose 0711079840, gose nabo okobanyora ase enamba 0711079324. Davis and Shirtliff, powering homes, easing lives and giving water solutions that truly care for our communities. Alright, asante sana mwanche motirire tende tusanga suba motime tusino bwate liborio eh twaguririe mang'ana ari ngetane mono gokira na ase enka eh timaeti pastor nyomba ng'o wente gokira nomokungu gose nomosacha. Eh, omorari bo abanto bonsi ng'o obwenerete gokira? Yes, ng'o ng'o wente gochaka gokira mono mono ng'o Teri okay buya. eh, timanyeti tiga tiga mbori omotegereri onya onyaeto nabere atiri buna ore abere kong'u gokoiraneria go- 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 aye korireneria mbori omotegereri bo mono mono ng'o ogocha okira 0785102002 Vuna radio okay ikakatika kenda zake jaribu tena 0785 102 sanga monenche mono mono ng'o narete gokira mokungu gose omosacha Vuna radio Ero Funa Radio. Ng'o narete gokira? Nyomba monto tagwaneti gokira ere onde. Eh, eh. Ning'o narete gokira buna okorakagera? Omogaka ogokira. Inki ekero omogaka agokira? Bono omogaka nere aise gocha enka anyore ebinto biburukaine. Eh. Nabo atararigaria amang'ana amange y'eriogi, araake eriogi ne echirani netegererete. Eh. Orora tiga akire. Okirire omokungu. Ee, agokire, lakini rende atari kwomana, akirirete kinyungu-nyungu-nyu, imochie omokutari ase okona korwa mafurati ya Katoliki Paramount, akirete ogokira. Oranyore omogaka onde oretire etogosi mbuga agotiereria aro nokire? Omogaka oretire etogosi nyomba? Ee, noe agotiereria bwoo ne ritieri riaye. Yaya, tekonyarekana kinde moyo ache gotiereria oo. Naki ebinto biria bimogokira ebimokira. Zero 0785102002 Vuna radio. Ng'owe mostly mostly ng'ogocha okire omokungu gose omosacha. Omokungu ogwenerete gokira. Nki omokungu ere agokirire omosacha takira? Omosacha nere omotugurenke goika omoe amasikani. Eh. Ekiagera mokoamererania, okomoamereria. Ogokira, ogokira tomineti nkori ng'a rimocho riabeire bono ogocha gwakirera omonto tuge enkunyu-nkunyu totageti komokwanera. Eh. Bono ng'otakeire gokira gose mostly ng'a ogocha okirera omokungu gose na omosacha. Mono nabakungu banarete gokira. Enki mogokirera? Ase engencho tokogechigwa naende tobwate chinkoro chire bwango. Eh. Tori konyara goiterera bwango. Yaani ekero Lakini nabo mwakirire, okonyora ogokirerete, ekero gwakirire inki kebe? mbura ere omworokia ng'a naye no- noigwete bobe. Nki okonyora ekero gwakirire buna omokungu? Kende nkeiyo okonyora, Eh. ee, lakini noboenenu tu bw'oboriri. Igo noboenenu. Noboenenu toenenete rende abakungu abange omanyete nabaenenu. Igo nabaenenu more. Nabaenenu tore ase obweng'e. Naende noboenenu mobwate. Naende noboenenu tobwate, lakini naende tokwenyora. Omenenu nasara ase omonto korende ogwekeia kore nefaida enene. Omenenu nasara ase omonto korende ogwekeia kore nefaida enene. Eh, obwenenu nasara pastor ndigirire ombugi naki ombuna kwabeka ogotera iga. Eh, maete nabo oko- ogokumia lakini rende ense nabo ere. Kwanyorire na egento nkere nari narigetie. Eh, obwenenu nasara. Obwenenu nasara. Ate nabagokire ase eng'encho nabaenenu bare 0785102002 nani ananyamanza mwanaume ama mwanamke Vuna 0785 10202 ane muna ekero amagoso atoke. Vuna radio. Vuna gaki monene. Yes mami. Oyo nere Kimata korwa Machakos Msingi. Karibu sana Kimata keire dia eriogi. Inche bono ngokwana kwani yapa yane. Yes. Inche buna narete. Eh. Eki narorire rigoso are amaene tindi gokwana. Eh. Lakini naende ekero nkorigereria ekobwatikania omosacha oyo ng'aki momenyete nere naende ng'aki etabia yaye ere. Yes. Are ogocha bobe, ekero rigoso riabeire otanyare komoboria bono kwarora ng'a tigokire. Omokirere. Ee, omokirere ase engencho bono gokoboria onye ore eyarare nabo eyarare eyio eragotokere. Okay. Baria mokirerete abakungu gose abasacha, tiga ng'o nabwate ase emende ase oria oria narokirerete mokaye nyomba, omanyete nabo tore togokwana iga kumbe omo omokungu akirerete omosacha, na omosacha akirerete mokaye, bono baria mwensi pi mokirerete abakungu gose okirerete mokao gose okirerete omosacha kare ang'akere esimi igaa, torasange ontebie nki kiagera kwamokirera, nabere atoke kwamokirerete korwa igoro, nabere atoke omokirerete korwa mambia, nki kiagera kwamokirera? Nki kiagera kwamokirera? Eh, buna. Oh. Ah, rero tindakira nkurairaneri ng'a ase omonto gwenda gokira nyomba. Eh, eh. Ngikiagera nkwamokire nomokirirete eh gose yaya. Eh, rero aro ntorakwana nimokirerete. Oh, omokirirete mokao. Ee, sawa gotira ntorakwana na imochondi gaba. Bono igo Ndiri okorosa nomonto. Wacha aseme yeye muondoke. Maana anaongea ni muondoke. Yeah, 0785 bari mokirete abakungu gose omokungu gose omosacha vuna oh Kiraini. nkimoko buna Amang'ana wange akogoserete koru Saturday. bono akirete Igo bono naorogirete. Bono nogani kera okateiyo. Yaya. Ekero enchara yakorire oteria ogochia. Ase okorugera gwasangigwa bwogo. Natebe ekero enchara yakorire oteria ogochia. Yaya. Ng'aki bono ogokora rende otaegwa. Bono ewiki teraera naende enchara Nabo nabo okoremereria iga ewiki nere enchara terakori. By the way omanyete nonye endagera gosaba ne eshida. Ogosaba endagera gwa omonto okorigereria na eriso gete. Naki gosaba endagera mokirera ime. Pastor torambwata. Ninkoigwete Pastor aye. torambwata. Ninkobwatete kabisa. Naki okoboria. Ndimwakireranete igoro gose moiso onde? Ombuna. Ndimwakireranete igoro gose moiso onde? Ewiki eria. Nki mwabuna? Obesa mbore natagete. Eh. Bono naroche response gose mbuya yarenge. Agotogonyera? Yaya. Eh eh. Otendire gosaba egento mpaka gwaikera. Eh. Gwakira. Ebesa gwasabete? Ebesa eyio naisabete kwa sababu Eh. maete chiahouse wife noroche. Yes. Bono my mother nandigetie. Eh. Antaiye omwana one gaki onye kobwate kende abwo. Yes. Nkonye ngorero giang'ichereire. Nainche nkarora tiga nkogoacha gochia bosio. Yes. Bono nkabeka eobini rende. Eh. Bono nkarora omanyete tarespondeti buna my wish yarenge. Naye otaramwebereria buya, tokomwebereria naye kwamanya ng'aki omogaka akoebererigwa. Omanyete nainwe mobwate egosori, ekero kwamosabire ebesa teiyo, kwamanya ki bono gegokoria. Kwani omenyete erumu eng'ao nere amenyete erumu eng'ao? Omenyete erumu eng'ao nere akomenya erumu eng'ao? Momenyete amo? Mokoebisa oborangeti obomo? Igo. Tokomoura oborangeti embeo yaramwaka ogotebia mbisi kwanyora ng'a nimwachakire gokwana. Bono rende Yes. abikora aba iga lakini rende remember women are loyal to the emotions. Oh, igo bono buna togokwana iga muri gokwana. Yaya baba. Mokiraine. Yaani ngokwana nde because Eh. Nkoraranchera aro being ne housewife inde nakira rende naki nago ngocha nabionchia. Oo, igo ngoratara morare etarero ngotara more lakini chinkwana echi chinde bono toiyo. Eh, na na nantebie ng'a nacha korwa after buna natagete, Eh. bono rende tiga nganye mbarue. Oo, ekero mwachire ekero okagotebia nacha akore buna gwakwana. Nabo igo mbuna. Sometimes hii kunyamanziana eh, inafanya kwamba makosa tu inatokea pastor, na hiki tutazungumzia siku moja. Pastor, eh, amakosa agotokea ekero atokire omanyete nonye mood yogotara gochia kero kateiyo. Yeah. Hakuna Hakuna mood. Hakuna mood, mood haitakuwa. So sometimes wengine wanatumia Omochie oyo ekero abanto bande mbare bagotumeka buna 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 edefense ase eng'encho hana nguvu ya kukupiga kwa hivyo safari hamtaenda Eh. kwa sababu So anatumika anatumika tatu opportunity. anaitumia hiyo opportunity Eh. sasa unajua hapo ndo inatumia kama vita eh Eh. aire bono ere omoro oye oino ore omoro oye abwate Ewa. Riria otagete kobeka egiya omaete enchera okogoboko koratugutwe enchera gete embe pi. Yaani okora koratugutwe bobe pi. Twomire gochimwina Yeah, but hiyo hiyo sasa ndio inaleta tatizo mpaka inaleta inaleta mtu ameanza kufikiria mambo mengine ambayo haikuwa kwa mawazo yake. Yes. Hiyo kunyamanziana. Kunyamanziana. Hiyo inaleta another topic kwa familia. Yeah. At the end of the day unakuja kupata ya kwamba huyu ame, ame, amekuwa akikwambia ya kwamba tunafaa kuenda safari una unamkatalia unajifanya usikii. At the end of the day atafanya nini? Ataenda kutafuta mwenye ako tayari waende safari, kwa maana umekuwa unamnyamanzia, unadhani ya kwamba kunyamaza ndio jibu nogokira na kuri ichibu ajogete nari bono gwaika Eh, oroche bono nari Hey. obegete kire egento boronge na rero ntoigokwanera na rero nde buya amenyete buya tiga ngote igo nari ogendete kodestroy efamily yago otamanyeti Vuna FM alo. Aye tamaji omuna. Oh. Ake oirete. Nkimoko buna. Ekere zako bunanga ringaki. Ndimwakiranete. Akonyora goche kwa mateja akobekera Eh, amache eh, eh, tari nokonyora teba nkamotebia iga bono korwa riankirerete tari noko- okonyora ki Ora gaki gaki tiga ngebeke iga. Eh. Ngamoteja ndetera amache korwa chikitabuzi. Eh. Akanga kondetera na abana bakire dio nare kumwaka ngokora kazi mambukirere. Eh. Eh, kere kere kumwaka bani ora titore kere bakinire. Oh, chigokwana abana bagosura Eh, bona dio mukirere. ngosibore egento keria ekeroro Eh, na kie kiakara igo bona igere akubona ubona kwa kwane. lakini nende nagokani tigosiba riria ogante gwatigire gosiba Aya bono mazira gogo chara dina ndo kwanya kuiroli kaka ya vetere. nkegokoboteri ekegoro onywe echang'a my brother Eh, na kile kinala chenye kara ngira karibuna ko matebi razi mbukire. Eh, nkiekogera okunywa amarwa Komako kueretere ire. nkiekogera okunywa amarwa Aye, oyo kwana tali kwenye marua ayo ayo Fred ombuna. obe toli kunywa marua oh Ayo ombuna oyo oyo tali kwenye marua na tima tima marunga tali kwenye ibwa. oh ayo okoyaigwa maete enchera negwaitaberi bakagana nakorengereiri bobe No, ya no gochia katima tinga ya gochia kanje ko wenda ngamba tima tinga ke kora kana. oh igo bono okobwa ng'a oise komuna ba abana barakorwanie Eh, barandu andi aje kaje kabana mburo kinire. Eh. Nonya ri'okondwania gwoka, aise koigwa nakire ng'a nante okoigwana nere. Pastor. Eh, ntae toiranerie egento ekio abwo ntae tochakire igaa aisa koigwa nakire ng'ina nto okoigwana nere ntake toiranerie eng'ana eyio Omanyete aise koigwa nakire ng'ina nto okoigwana nere Eh, bono abwo bono nomochando. Naki ekero nakwana ritang'ani nagotebia ng'a abanto aba nonye banywa omaine, ekero okonyora efita enke buna eyio kere nyomba, is like na upinzani na serikali. So unapata ya kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Bono ekero okonyora ng'a anapiga vi omanyete tarakuna ng'ina omo omosubati, lakini ere omonyene buna are buna ekero are iga aria ase eng'encho okwanire bobe about sobo, ina ina ile mood inaharibika. So unapata ya kwamba kila mmoja atetee yule ambaye ni wake. Eki naki nare kogotebia omorari na eh, ekero tokorigereria amariko, ekero tokorigereria amariko mono, nabo nkonyorana naki, goika Omonene atwe chisemi na obong'aini, tomanye naki tokwando chiissue chire ase efamiri eywo ere ma Methali 16:32. Torigererie ng'a naki naki Omonene aranyare kogayana egento keria kere ime yaito, ekiagera ekero omonto atagete gochia gotwara erevenge gose akorengereria na omonto gete okwanirwe bobe gose omoibori oye okwanirwe bobe, iko noroche more egento ekemo, ekiagera twatebetigwe naki, omonto kabeire omonto omonene lazima atajana na mamake na babake wakwe kitu kimoja, watengeneze familia. So wakati ambapo unajikuta ya kwamba eh, una unaongelea mzazi wa mwenzako vibaya yule mwenzako atasasikia vibaya eye bono ere report eye ere omoiseke omosacha onde taiyo oranche omoibori oye akwanwe bobe ata kama nonya aye no na aye ombuna omonto tagwancha your dad your mum aongelewe vibaya hiyo kitu lazima kitakuuma kama mtu buna omonto. Igo bono nobwenerete komanya naki keria keria omonto omino abegete ile kiatu ambacho amefaa, hicho ndicho na wewe pia umefanya nini? Umekifaa. So wakati ambapo unaenda usoma hata cases kama hizo, hufai kuingiza mambo ya familia katika ndoa yenu. Tobwenereti kosoyia baibori baino ase enywomo, ekiagera ekero mokosoyia abaibori baino, hiyo tena mmefungua another another page, mwaigwire ukurasa ende eng'ao. Eyio etari boronge naende etari ogwancha kwa Nyasae. So nere buya tuheshimu our parents, tuheshimu wale wazazi ambao walituzaa, either abe omokungu gose abe omosacha, abwo bonsi nabaibori baito ekiagera twabeire omobere oyomo. Tunafaa kuwaheshimu wote kwa pamoja. Ekero oratebe ng'a naki omoibori oria utafanya kitu fulani, jua ya kwamba umejifanyia wewe mwenyewe buna aye omwana bw'omomura oyo gose bw'omoiseke. So ukisema ya kwamba unataka kufanya kitu fulani ambayo sio kizuri, jua ya kwamba hata wewe mwenyewe umejikosea. Tari oyo bweka kwagosera, hata nonya aye omonyene kwaigoseire ekiagera ekero kwamoete koira omoiseke oyo, ekero kwamoete konywa buna omosacha oyo, abaibori mbaro babaiborete. Abaibori aba goika basiku bonsi kwa pamoja. So, ring'ana ri'abaibori gocha ase enyuomo yaino rirete ogoetana, hiyo ni kitu kingine ambacho mmefungua, mmefungua another page ambayo haiko katika budget ya familia. Hiyo ni budget ambayo mnaileta ambayo ni, ni mnaleta your mentors abanto babakiniri abanto ba babaimokirie ase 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 obo ase obokristo ase ase amang'ana ande obaki mwakinigwe in a way mumesoma kuna wengine walisoma kuna wengine hawakusoma lakini ukipata ya kwamba mzazi amekuinua kwa ile njia ambayo amekuinua mshukuru Mungu kwa maana sio wote ambao wali walikaa na watoto wakasurvive. Wengine walikufa, wengine wa, wakafanya nini? Wakatelekeza wale watoto. So nyoro moibori karoro, unafaa kuheshimu yule mzazi, unafaa kupenda yule mzazi whichever akwe wa mke akwe wa mme obwenerete kobasika bonsi ekiagera ekero kwamosikire igo nari kwarosirie obwamate ase efamiri yago. Lakini ekero okonyora tori gosika mo moibori bwa omogaka gose omoibori bwa omokungu, manya naki enywomo eywo tekoira amatuko onyore mokogenderera na omoika oywo. Hiyo roho ni mbaya na unaendelea kupinga roho ya kumentor ya mentorship ile ambayo ilimentor yule mtu, mtu ambao ulioa. Amen. Amen. 07040202 tundete kupata chisimi cha maborio kwa sababu naona kwamba muda ina, inapotea ama muda unazidi kuyoyoma tena zaidi. Unalo bwata liborio Vune FM. Ero funa radio. Yes. Wabwatire Douglas Mujumbe Promotion ya Catholic Paramount. Bwate liborio egento nkere genchiandete aa lakini mwakeretie. Yes. Nabo okonyora omogaka mwagakonyanire nere. Bono kwamokonya atagete kera ewiki gatato. Goika gokomokania, kera gento okomokonya tari koirania, bono agokirete nonya nogotambua tari gotambua na omwana oyo omomerete. Omogaka oyio ogake gwende gokora. Okay, karibu sana pastor. Ah, eyio bono nisabiara alikuwa anamsaidia alikuwa anasaidia yule mzee egento gioka ntete manyie abanto baito naende abategereri onde bwensi ontegererete etoka aye na omogaka moiseke oganywomire na omomura gete na omomura oyio naende anakusaidia kwa kwa njia fulani Keri omoga omomura oria agogokonya in fact you need to bless that person unafaa kumbariki kwa maana eh, hakuna kitu kizuri kama mzazi kubariki watoto wao wakati unatamka jambo kwa yule mtoto ambaye ame, amekuokolea kwa njia fulani ekiagera is our responsibility ya kusimama na wazazi wetu kwa maana ekere batokineti ebamaete na one day mtakuja kuwasaidia mtakuja kusimama pamoja na wao so wakati wowote ule ambao umepigia mtoto wako simu unamwambia ya kwamba nahitaji usaidizi kutoka kwako akikutumia unafaa kumwambia mtoto wangu barikiwa na kama aja kutumia mwambie mwanangu ukitoka kenda onyore kenda osesenigwe kenda onyore ekiagera ekero ogotamka amaseseni igo igo gwatamkire ase omwana oyo mpaka ase omwana ogo oria akonywomerete so wakati ambapo unatamka hizo baraka mambi tekoba muna rero nabo okonyora mambi ebinto biaonchoreiri na kitu cha muhimu zaidi ningependa wazazi ambao mnanisikia ya kwamba ukipata mtoto wako anakutumia kile ambacho anakutumia kidogo aye mo mosesenie moteie omwana one ase ogotacha enyagoseboka naende omonene akoigorera emirango mono na omoibori na omwana nere onye okobwata ebesa nonye kobwata ebesa unafaa kutumia mzazi ili na yeye akaweze kujiendeleza kwa maana kunawezekana alijituma kwako sana mpaka akakosa kusave olto chingaki inchire one are goteba naki abaibori mo mo mogacha mo mo mobeka investment yonsi ase abana ninwe mwaragacha nonye nkende gochia ekona so that ekere mogocha kogota mwonya koring'ora ng'ora So eh, mtoto kama amesoma na amepata amefanikiwa amepata kazi support mzazi na ring'ana eri Douglas akwana ndiri nana king eh, ekero okokwana na your father in law kwana ina manner ambayo atakuelewa isikuwe ni kitu ambacho kilikuwa lazima unafaa kuongea na yeye in a way na wakati amepiga simu unafaa kuchukua unamwongelesha unamwambia dad mambo hayako vizuri lakini akiwa vizuri nitakujenga nitaku nitakununulia kila ambacho unataka ikona likuwa kwanire buya Asante simi yakabiri kuchia 0785 10202 yobwate liburi mwanche mote tuweza kutamatisha kwa sababu ya muda chidakika mirongo etuma gechinsa ikumi na moja bono omogoro bomorure sombe one nduche obomatase chinka vuna radio hello hello okay yabutukire yu eh, nyeteme ndirimo 0785 102 esimi yomwerio yogotukora ng'e pastor aurukwane ng'ana yaye yomwerio ekero togokora Ah, 0785 102 102 namba ya studio mwanche motegeri radio vuna lo Hello. yes eh Omokungu. Yes. Keitata. Mukungu ngiakora research eri. Amurota. Se mukau kwarota. Eh. Mukungu arota but omaete Ng'ana oyo muri pastor nirie. ring'ana riane riomweri ntiri na ekemani kia nyasaye nkeri na abaito baito abanto baito especially abakungu baito wana wana wanahitaji kupendwa mpaka nitugwancho naende mpaka nitubaikwange eh, kiagera mwanamke tuliambiwa ya kwamba ye ni kiumbe dhaifu mwanamke kama ni kiumbe dhaifu tunafaa kumfika karibu sana na wakati anafanya jambo we need to appreciate him hata kama amefanya kile kidogo muappreciate mwambie mke wangu we ni mtu wa maana we ni mtu wa muhimu katika maisha yangu Mhm. na ujue ya kwamba ukiwa na mke uh, ukiwa na mme jua ya kwamba huyo sio mpinzani oyo omwamereria oyo omuntu kupinga amang'ana agenderete ase efamily ni mtu ambaye anakupa moyo ni mtu ambaye wakati ambapo umekwama yeye ndiye anaku yeye ndiye anakupa moyo yeye ndiye anakuleta karibu anakuambia ya kwamba hata kama hii imekwama wacha tutajaribu katika hii njia ekiomwerio ngelio naki watu wetu especially wanawake na wanaume eh, chukua time kaa na wakati mzuri jua ya kwamba mume ni kichwa ya familia mume ni ni mtu ambaye mungu amemweka ili akaweze kusimamisha familia ukiona mume wako mambo yake hayaendi sawa Usimwachilie tu hivyo, endelea kumwombea, musabere Nyasaye amokonye, Nyasaye amoe chisemi na obong'aini, amanye enchera aranyare kogambera abana, amanye enchera aranyare gotenenera enka yaye, amanye enchera aranyare kogambera mokaye, anye amanye enchera ara arakwane ase eng'encho ya efamiri. Mwenye anafanya hii mambo yote ni mke ama mume ambaye anaendelea kuombea mke wake, ili wakati ambapo mtakaa kwa kikao na watoto wako mkijulishana mawili matatu, patikane ya kwamba kuna jibu bora ambao mnaweza lifanya katika familia yenu na familia yenu inaita, itaendelea kunawiri. Wow. Ase igo abanto togokora omoreri ngoteba iga abanto baito tiga bamanye komosemeria Nyasaye mono, na ase kera ring'ana bamanye komosemeria Nyasaye, na kende gionsi bagokora bamanye na Nyasaye nere ogokora. Hata kama licha na machangamoto iko ni nyingi, mateso ni mingi, mahangaiko ni mengi, wamtumainie Bwana siku zao zote, kwa maana watashinda. Omogaka ogo omosabere, takonya komorigereria na tabwati chisemi na obong'aini, mosabere ango Nyasaye amoe chisemi na obong'aini, mosabere ango achake gokora keria kere kebwenerete ase efamiri, mosabere erinde anyare kogambera abana baye, erinde anyare korwa ri ring'ana rikomekia efamiri yaye etware omogoko, etware ogosasoka. Kobua ekere mogokirerana, kobua ekere mokwangana, saberana ase kera ring'ana. Hata kama mambo ni magumu, wakati mtaombeana, Yesu atayaweka yakuwe rahisi. So tufa, tunafaa kuombeana ili kila kitu ikuwe salama. Wow, thank you so much. Asante sana pastor. Mbuya mono. Thanks for your time. Tusabiri tukule. Wacha niombe. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu na kushukuru, nasema ni asante. Wewe ni mwaminifu na hakuna mwingine Yesu aliye kama wewe. Baba, tunategemea kutoka kwako, tunakuhitaji uendelee kukuza watu wetu na uwabariki. Simama pamoja na ndoa, simama pamoja na familia. Ona wale wazee ambao baba yangu wamefika mahali Baba, wameamua kunyamaza kwa ajili ya familia zao, wamekosa jibu, wamekosa neno ya kuzungumza katika ndoa. Baba, ninaomba jioni ya leo ukawape hekima na maarifa, ili zile ndoa ambazo wamenyamaziana, wale watu ambao wamenyamaziana waweze kupata jibu sahihi ambayo italeta amani, ambayo italeta upendo, ambayo itawaunganisha wakuwe kitu kimoja. Baba, sifa na utukufu zitakurudia, kwa maana watakapokutana wakuwe kitu kimoja tena, waendelee kusababisha familia ikakue. Sifa Baba na utukufu zitakurudia, kwa maana wewe ni Mungu ambao hujaishindwa. Asante Baba yangu, kwa maana unaenda kutenda yote. Ni katika jina la Yesu Baba naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu awabariki. Thank you. Mong'ina salute vingo mweba Mwongera maiga sana. ya alafu nomong'ina naro okorwa nichosi bini kia mogiti rituko ndona arwete studio naigete para agabu nganyora nakwamire kidogo iga gingirete nganyora ka ombekere aka message gete iga ngabeka amache aria agogotari para ngaikera ase naigete. Wow. So mong'ina ori Josephine, wacha Mungu akubariki sana. Wow. Kila ambacho ulifanya Mungu aendelee kukubariki sana. Thank you so much pastor. Na- Thank you, nimeshukuru. na usubira maya. Thank you chinga kichingi omoreri ombura. Nyasaye akubwatisie. Thank you. Egere noene kerupu na okore emirimo eye omonene okobwatia naende enderere gokoa chinguru mono kegima. Kabisa. Emirimo yokoenda kimambo yote imekuwa shwari. Yes. Thank you so much.